Balagha tumeka sapa Ibnu Abbasin Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma niku kedai radhiyallahu anhuma kula kelintu kurang mboten radhiyallahu anhu tapi radhiyallahu anhuma karena Abbas paman Nabi sahabat, Abdullah sepupu Nabi juga sahabat, maka sebaiknya kita tulis radhiyallahu anhuma. Fil ilmi ing dalam ilmu mablaghan ing panggonan tumeka aziman kang agung wa dzaka utawi mengkono-mengkono mablaghan aziman iku min barakati du'a Rasulillah karena berkah dungane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa min adabi talibi mongko iku setengah saking pira-pira tata kramane santri al hirsu utawi semangat nggih ala liqa'is sholihin ing atase ketemu sowan wong-wong salih wal ulama ilan wong-wong lan para ulama fa wa talabu ad-du'a ilan amrih donga minhum saking as-sholihin wal ulama. Hadis nomor 12 ini mengisahkan bahwa suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memeluk erat sepupu beliau yang masih kecil bernama Abdullah ibn Abbas. Nabi seraya berdoa, Allahumma 'allimhul kitab. Ya Allah, ajari anak ini bisa paham Al-Qur'an. Dalam riwayat lain Nabi berdoa, Allahumma faqihhu fid-din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, pahamkan anak ini agama dan ajari dia tafsir Al-Qur'an. Akhirnya ketika dewasa Abdullah bin Abbas subhanallah menjadi orang yang paling alim dalam bidang tafsir Al-Qur'an sehingga mendapatkan julukan Turjumanul Qur'an, terjemahan Al-Qur'an. Bahkan banyak di zaman Sayyidina Ali banyak orang-orang Khawarij, ribuan orang Khawarij yang awalnya mereka ini tersesat karena salah paham, gagal paham terhadap ayat-ayat beberapa ayat Al-Qur'an. Setelah debat dengan Abdullah bin Abbas, ribuan dari mereka bertaubat. Abdullah bin Abbas bisa mencapai posisi tinggi dalam ilmu seperti itu karena barokah doanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka salah satu adab bagi para pencari ilmu adalah hendaknya para santri ini sering-sering sowan kepada orang-orang solih, kepada para ulama, pada para kiai, dan meminta doa dari mereka. Siapa tahu di antara mereka ada doanya yang mustajab, sehingga santri tersebut bisa mendapatkan ilmu yang luas dan bermanfaat. Hadis ke-13, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Bainama ana naimun." Bainama ana ing dalam antarane utawi ingsun iku naimun wong kang sare uti tu tentekani sapa ingsun bi qadahi labanin kelawan sak gelas susu fasyaribtu mongko ngunjuk sapa ingsun hatta inni sehingga sak temene ingsun iku la ara yakti pirsa sapa ingsun arriya ing seger yakhruju hale medal apa arriya fi adfari ing dalem kuku-kuku ingsun thumma ataitu nuli maringake sapa ingsun fadli ing turahan unjukane ingsun Umar bin Al-Khattab Umar ibn Khattab. Qalu matur para sahabat fama mongko ing apa awal tahu nak wili sinten panjenengan ing ngimpi niki ing qadah laban ya Rasulullah qala dawuh Kanjeng Nabi al ilma ing ilmu. Rawahul Bukhari. Jadi kisahnya suatu ketika baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tertidur. Beliau sedang tidur, beliau bermimpi diberi segelas susu. Kemudian beliau meminum susu tersebut sehingga badan beliau terasa segar. Bahkan beliau berkata, sampai-sampai kesegaran itu terlihat sampai ke ujung-ujung jari saya. Kemudian di gelas itu masih ada sisa susu, saya berikan kepada Umar ibn Khattab. Para sahabat mengatakan, itu artinya apa Nabi? Takwilnya apa mimpi ini? Kata Nabi, susu itu adalah ilmu. Al-labanu utawi susu iku fasarahu nafsiri ing laban sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil ilmi kelawan ilmu. Kata Nabi, susu yang saya minum itu adalah ilmu. Jadi sisa susu itu adalah sisa ilmu. Fal alaqatu mangka utawi nggih kaitan bainahuma ing dalam antarane laban kalian al ilmu iku wadihatun cetha. Fakilahuma mongko utawi lo karone ngilmu kalian laban iku minad daruriyat setengah saking kebutuhan primer la yastaghni ora semugih sapa alinsanu menungsa minha saking daruriyat
Falabanu mongko utawi susu iku ghidzaul jasadi gisine jasad. Wal ilmu tawi ilmu iku ghidzaur ruhi gisine nyawa. Faminal adabi mongko iku setengah saking pira-pira tata kramane santri antas tasyira utawi yen tong rasa sapa sira bi annaka kelawan sak temene sira iku tahtaju butuh sapa sira ilal ilmi maring ilmu hajataka kaya dene butuhe sira ila ta'ami maring panganan. Jadi susu di sini ditafsiri Nabi sebagai ilmu. Apa kaitan susu dengan ilmu? Kaitannya sangat jelas karena baik susu maupun ilmu dua-duanya termasuk kebutuhan primer. Kebutuhan primer itu kebutuhan sandang, pangan, papan, dan pendidikan. Tidak mungkin manusia bisa terbebas dari kebutuhan primer. Semua orang butuh sandang, butuh pangan, butuh papan, dan juga butuh pendidikan. Karena susu itu adalah gizi bagi badan, sedangkan ilmu adalah gizi bagi jiwa kita, roh kita. Maka salah satu adab mencari ilmu, para santri hendaknya tahu dan harus merasa santri itu bahwa dia itu butuh ilmu sebagaimana dia butuh makan. Seharusnya dia ini rajin sekolah di pagi hari, berangkat tidak bolos bagaimana dia rajin dan tidak bolos dari makan pagi. Hadis ke-14 an Umar radhiyallahu anhu qala dawu sinten Umar kuntu ana sapa ingsun ana ya ingsun wajarun lan tangga siji ing li kedue ingsun minal ansari setengah saking kaum Ansar fi Bani Umayyah ibni Zaidin ing dalem kampung Bani Umayyah ibn Zaid wa ya utawi Bani Umayyah kampung Bani Umayyah bin Zaid iku min awalil Madinati setengah saking pucuk-pucuke kota Madinah zaman riyin. Pucuk kota Madinah zaman riyin niku ya ora ada. Nek cara sakniki Madinah saamban-amban ya. Wa kunna lan ana sapa kita kula kalih tangga kula niku iku natana wabu genti-gentian sapa ana wajarun li an-nuzula ing mandhap ala Rasulillah ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanzilu mudun sapa jarun li yauman ing dalem dina suwiji wa anzilulan mudun sapa ingsun yauman ing dalem dina kang liya fa idza nazaltu mongko ari kalane tumurun medun sapa ingsun jituhu mongko nekani sapa ingsun ing jarun li bi khabari dzalikal yaumi kelawan kabar mengkono-mengkono dina minal wahyi nyatane wahyu wa ghairihi lan saliyane wahyu wa idza nazalan alikane turun mudun sapa jarun li fa'ala mongko nglakoni sapa jarun li misla dzalika ing sepadane mengkono-mengkono bi khabari dzalikal yaumi minal wahyi wa ghairihi rawahul Bukhari. Jadi kisahnya Umar bin Khattab ini tidak setiap hari beliau itu membersamai Nabi. Tidak setiap hari beliau itu nempel dengan Nabi untuk belajar agama Islam. Karena Umar bin Khattab ini seorang pedagang. Jadi enggak setiap hari beliau, sebagaimana orang-orang muhajirin rata-rata pedagang, punya pekerjaan juga. Jadi tidak setiap hari beliau itu nempel membersamai Nabi. Akhirnya beliau membuat siasat, yaitu punya komitmen dengan salah satu tetangga beliau di kampung Bani Umayyah bin Zaid di ujung Madinah sana. Gimana tetangganya? Gimana ini komitmennya? Jadi ganti-gantian. Hari ini Umar bin Khattab bekerja sebagai pedagang, tidak membersamai Nabi, tidak tahu kabar hari itu. Terus gimana biar tahu tetangganya orang Madinah ini kaum Ansar yang berladang ini, petani ini, yang membersamai Nabi, ngikuti Nabi kemana saja. Terus di hari berikutnya Umar bin Khattab yang membersamai Nabi, yang mengikuti Nabi kemana-mana, sedangkan tetangganya bekerja di ladang, ganti-gantian satu hari. Terus di sore hari saling berbagi informasi, tadi Nabi gini, tadi Nabi gitu, ada wahyu ini, ada wahyu itu. Faminal adabi mongko iku setengah saking pira-pira tata krama antakhtara utawi yen to milih sapa sira min baini ashabika setengah saking pira-pira kanca sira rafiqat dirasati ing kanca sinau tadrusu nasinau sapa sira kabeh ma'an kelawan bareng
Wa turaji'una lan balan-balani pelajaran sapa sira kabeh ma'an kelawan bareng wa idza khibtan alkalin ora mlebu sapa sira anidarsi saking pelajaran yauman ing dalem dina suwiji limaradin krana lara aw nahwi tos padani maradin akhbaraka mongko ngabari ing sira sapa rafiquka kanca sira wau bidul usidzalikal yaumi kelawan pelajaran-pelajaran dina niku mengkono-mengkono dina. Dados salah satu adab tata krama seorang santri itu harus selalu rajin semangat untuk mendapatkan ilmu. Jangan sampai ada satu ilmu pun yang terlewatkan. Harus bikin siasat, bikin teknis bagaimana sehingga semua ilmu bisa didapatkan. Tidak ada yang terlewatkan satupun. Maka untuk memperlancar tujuan tersebut hendaknya kita punya teman belajar. Kita belajar bersama, juga mengerjakan PR bersama, mengulang-ulang belajar bersama. Kok suatu ketika Anda, wahai santri, tidak datang ke tempat ngaji atau sekolah karena sakit atau karena uzur lain, mungkin ikut lomba pagar nusa, ikut lomba apa, karena Anda punya teman belajar, 1 orang, 2 orang, Anda bisa tanya, atau temanmu itu yang baik langsung ngasih tahu, tadi pagi ada pelajaran ini, pelajaran itu, sampai ini, sampai itu, ada PR ini, ada PR itu. Dengan begitu, dengan teknis seperti ini, kita tiru teknisnya, siasatnya Umar bin Khattab, insya Allah kita tidak akan ada ilmu yang terlewatkan.